Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Шугъяськытӥсь югдур Яр каргуртын. Татысь куд-ог урамъёсы тулыс но сӥзьыл пырыны уг луы, сюресъёс ӧвӧл. Ӟеч-а, бур-а, дано батырмы. Кузебай школаын дано улосчизы Константин Яковлев сярысь книга поттыны малпало. Шаерысь семьяос быгатонлыкъёссэс шараяло. Удмуртиын семьялэн дунневыл нуналэз улсын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчо. Выль автобусъёс басьтӥзы туннэ шаерысь гурт школаос. Ньыль автобус Эгра, Камбарка, Сарапул но Юкаменск ёросъёсы кошкиз. Транспорт вань куронъёслы тупа. Отчы ГЛОНАСС тӥрлык, тахограф пуктэмын. Выль автобусъёс воштозы кема дыр ӵоже ужам УАЗикъёсты. Школамы милям бадӟым, дышетске милям школамы 356 дышетскись. Дышетско Зурысь гинэ ӧвӧл пиналъёс, мукет пичи гуртъёсысь но. Соин ик ӵукна ӝытазе пиналъёсты вайоно, нуоно гуртазы. Милям куинь автобусмы, таиз выль автобус луоз вужез интые, вужзэ воштомы. Соин ик милям туннэ бадӟым праздник шуомы. Ну, потому что выль автобус, выль автобус. Дышетскон ар кутскон азьын школаосын 70 автобусъёсты воштыны кулэ вал. Соос дасо арлэсь кема ужамын ни. Талэсь азьло оштолэзе тямыс автобусъёсты воштӥзы, табере тани эшшо ньылез вуиз. Кызьы азинтоно дышетон удысэз, кыӵе удысын ӧнерчиос кулэ луозы азьланяз, та но мукет сюлмаськытӥсь юанъёсты эскеризы туннэ Кун Кенешын. Пумиськонэ пыриськизы пӧртэм вузъёсысь но тодос удысысь ӧнерчиос, дышетӥсьёс но депутатъёс. Матысь аръёслы кунмы экономикае бадӟым ужпумъёс пуктэ. Со мувӧй но газ вылэ гинэ медаз пыкиськы, коньдэт мед тырмоз мукет удысъёсысь лыктӥсь табышен. Со понна ик кулэ выль ӧнерчиос но. Соин валче калыкен быръемъёс куризы вузъёсты уно аръёслы азьпала чаклам прогноз дасяны но ужзэс со вылэ пыкиськыса радъяны. Озьы ик предприятиосын кусыпъёсты юнматоно. Вот али трос вераськон мынэ, социально-экономический развитие региона сярысь стратегия кылдытыны кулэ. Асьмеос одно кулэ басьтыны со потенциалэз, научный потенциалэз, кудӥз вань та университетъёсын. Соослэн туж трос наработкаоссы, и асьмеос куддыръя соосты чотэ, лыдэ ум басьтӥське. Удмуртилэн командаяз ужаны мылкыд карисьёс понна нимысьтыз портал кылдытэмын луоз. Тодады вайтом, кивалтӥсьёс пӧлын усьтэм вожвылъяськон сярысь Элькун тӧро ялӥз. Вормисьёс муниципал службаын ужаны яке кун компаниосын кивалтыны быгатозы. Куриськонъёсты 21-тӥ куартолэзе кутыны кутскозы. Каждый участник пройдёт несколько этапов. Сначала подаст заявку, после этого мы отберём 100 лучших. В конце июня, 29-30 июня, проведём полуфинал. После полуфинала у нас останется 50 человек. Эти 50 человек с 1 июля по 15 августа будут решать реальные кейсы государственного управления. То есть мы им дадим те проекты, которые сегодня находятся в работе у правительства и у наших министерств и ведомств. 30 вормисьёслэсь нимъёссэс шараялозы 25-тӥ гудырикошконэ. Вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетаз дышетскемез но ужам аръёсты но лыдэ уз басьтэ. Валтӥсез — элькунлэн улонэз сярысь сюлмаськон, ужаны дась луон. Таӵе вожвылъяськонэз шаерын арлы быдэ ортчытъяны чакламын. Туннэ Ижкарын сюресъёсты выльдыны кутскизы. Ужъёс мыно «Безопасные и качественные дороги» федерал ӵектос улсын. Сюрес лэсьтӥсьёс Октябрьлы 10 ар, Ялтинская но Аграрная урамъёсын ужало. Та вакыт вуж асфальтэз кушто. Уйёссэ уж Пушкинская урамын но нуиськоз. Оглом Ижын 43 урамысь сюресъёс выльдэмын луозы. Тодады вайтом, туэ федерал программа чотын Ижевск агломерацие пырись сюресъёслэсь 63 люкетъёссэ выльдозы. Лэсьтэм сюресъёслэн огъя кузьдалазы 114 иськем луоз. Нош Яр каргуртын сюресъёсъя югдур секыт. Куд-ог урамъёсы тулыс но сӥзьыл пырыны ик уг луы. Улӥсьёс ӝожтӥсько, интыысь кивалтӥсьёс югдурез тупатыны уг дырто. Яре вуылӥз Роман Вагинов. Посмотрите, вся вода, вот она сверху заходит к нам вот сюда, во двор. Далее в подвале полностью ведь всегда вода, пока не выкачаем. Али пож ву кошкиз ни, азбармы но куасьме ни. Ву кылиз на мурӝолъёсын гинэ, иворто Лермонтов ульчаын улӥсьёс. Татчы трос этажъем юрт пуктыны кутскем бере, ульчаысь сюрес ярантэм луиз. Тулыс но сӥзьыл уд ни пыры, шуо улӥсьёс. Мукет ульчаосын но та выллем ик суред. Урод ветлӥськом. Озьы ик мучаемся. А недавно лэсьтӥзы, год, наверное, может, полтора где-то. А мар лэсьтӥзы, кызьы лэсьтӥзы? А чё-то... Кисьтазы-а, мар? Бен, ворттӥзы маке пыгес, а мар-а, оканавили, вот. А она уже обратно села. Та ульчаын улӥсьёс ас коньдонзэс но тупатон уже поныны дась вал ни, но ёрос кивалтэт та ӵектонэз лыдэ ик ӧз басьты. Лэчыт югдурез син йылтӥзы прокуратура но суд. Солэн пуктэтэз улӥсьёслэн киязы ни, сюресэз лэсьтоно. Но тупатон ужъёс борды кутскыны яр кивалтӥсьёс уг дырто. Коньдон ӧвӧл, шуо. Вылаз ик сюресъёсъя фонд туж зол кулэсмиз. Уксё ульчаосты лымылэсь утялтыны гинэ тырме на. В этом году у нас опять же по решению суда три дороги. Это у нас Западная улица, это у нас Энергетиков и улица Южная. И мы тоже тут же должны понимать, что это делается за счёт дорожного фонда. А дорожный фонд, если брать даже 17-й год, плановая цифра стояла, что поступления по дорожному фонду будут 9,5 миллионов, по факту у нас было 8,5 миллионов. И вот в этом году у нас плановая цифра уже меньше, 7 миллионов, там идёт 800 тысяч. Соин ик Лермонтова ульчаез лэсьтозы вуоно сӥзьыллы гинэ. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь нюлэсъёсын туннэ нуналысен тылскыны уг яра. Та пуктэтэз элькун кивалтэт юнматӥз. Герӟаськемын со шуэрес учыръёсты алонэн. Озьы ик уг яра юртъер котырысь жуг-жагез сутыны. Та сярысь арысь аре иворто МЧС но, муниципал кивалтӥсьёс но, но ужпум лэчыт. Ум лэзиське, сутыны уг яра сое, пожарникъёс но тани уг лэзё, туж бадӟым штрафъёс мыно, спутникен чаклало, лоба ваньзэ чакла, медаз сутэ шуыса, кыӵе ке термоточкаез адӟыса, Москваысь сигнал вуэ ни пожарной часте. Со пумысен валэктӥськом, жагзэс гуразы, минчо гуразы, мед сутозы шуыса, кыӵе ке шуак сутӥськон, бумага сутӥськон луэ ке. Кылем уй-нунал ӵоже гинэ элькунысь тылпу кысӥсьёс 39 пол потазы кӧс турынэз но жуг-жагез сутон интыосы. Туннэ нуналлы 21 адями кыл кутонэ кыскемын ини. Ижкарын лемтэйёслэсь утиськон понна хими суретъёсты пазян ужъёс азьланьтӥсько. Туннэ ӧнерчиос калыкын Малиновая гора нимам микрорайонын тыршизы. Туэ лемтэйёслэсь утиськон ужъёс беромыса кутскизы, куазь ӧз сёты. Соин ӧнерчиос кык сменаен ужало. Адямиосты курон сурет пазям интые ог кык-куинь нунал пырано ӧвӧл. Кылемын на лемтэйёс эскерозы нырысь вить нунал ортчыса, собере 20 нунал бӧрсьы. Ижкарын туэ 57 объектъёс суретъёсын пазямын луозы. Отчы пыро паркъёс, школа, нылпи сад но больница котырысь музъемъёс. Кузебай школаын дано улосчизы Константин Яковлев сярысь книга поттыны малпало. Туннэ нуналлы «Ӟеч-а, бур-а, дано батырмы» нимам бичетсы дась ни. Отчы Константин Яковлевлэн литература ӧрысь ужъёсыз, кылбур веросъёсыз, со финн ужен герӟаськем материалъёс но со сярысь тодэ ваёнъёс пыртэмын. Нимыз туж умой, «Ӟеч-а, бур-а, дано батырмы». Книга дасян-радъян бордын кӧня ке ар ӵоже Лидия Прокопьева тыршиз. Со но, нош бӧрысь Марина Никонова ӵем гинэ пумиськылӥзы Константин Яковлевлэн чыжы-выжыосыныз. Вордӥськемын огшоры удмурт шоро-куспо семьяын. Семьязы куинь кузя вылӥллям. Дышетске Казаньысь учительской семинариын. Дышетске 10-тӥ арын йылпумъя, ньыль арзэ ужа Уфа губерниысь Бирск уездын дышетӥсь луыса. Собере служить каре царской армиын. 20-тӥ аръёсы ужа Ижевскын экономист-плановик луыса. Удмурт калыксэ пеймытысь поттон понна Константин Яковлев трос гинэ лэсьтӥз. Со нырысетӥ удмурт съездзэс радъясьёс пӧлысь одӥгез луэ. Со ик удмурт пиналъёслы учебниклэн авторез но. Сое али но Кузебай школаысь дышетӥсьёс ужазы куто. Листать карыны пукси но, мынам йырсиосы пӧжав пуксизы. Вот кыӵе визьмо адями вылэм, даже учебник лэсьтыны быгатэм, веросъёс, пичиесь веросъёс ведь. Соиз ваньзэ ас киыныз берыктэм но, и грамматикаез но солэн сыӵе интересной, сомында падежъёсын. Мон та учебникез, конечно, туж уг сётъяськы нокинлы но, тазьы возьматӥсько но, обратно ватӥсько. Лидия Прокопьевалы учебниклэсь копиязэ Венгриысь тодосчи вайиз. Но книга вылын Яковлевлэн ним-тулыз ӧвӧл, Прокопий Гороховлэн. Тӥни та учебникез сярысь солэн ас киыныз гожтэмын, автобиографияз кельтэмын таӵе чуръёс. 1929-тӥ арын печатьысь потӥз удмурт кылъя учебник. Авторез Горохов. Отын 18 люкетэз, быдэс книгаез сямен, авторлэн, мынам уже, гожтэм уже. Горохов соку ВКП(б)-лэн членэз вал, со шуиз: тынад фамилиед улын книгаез уз поттэлэ. Та учырез луэ валэктыны. Выль власть вунэтыны ӧз быгаты Константин Яковлев ог вакытэ эсеръёслы дурбасьтӥз шуыса. Солы луыса ик «Выль син» газетлэн одӥг номерез гинэ солэн кивалтэмез улсын потӥз. Нош бӧрысь вуизы 30-тӥ аръёс. Со финн уж. 32-тӥ арын со арестовать каремын май толэзе, Кузебай Гердэн одӥг нуналэ. 1-тӥ ноябре шуркынмонэ со одӥг нуналэ Кузебай Гердэн ыбемын Соловки шормуӵын улэм беразы озьы, Карелия музъем вылысь соослэн шедьтэмын ыбем бервылзы 1111 адями. И если соос со пыр ке ёрчысалзы, улысалзы, ужасалзы ке, кыӵе меда али удмурт калык вылӥын луысал. Ваньмыз та: Константин Яковлев сярысь тодэ ваёнъёс, литература ёрысь ужъёсыз, СОФИН ужен герӟаськем материалъёс — ваньмыз книгае пыртэмын. Табере узыр бичетэз поттыны гинэ кылиз на. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Парадельфи калык куспо шудонъёсы пыриськон понна куриськонъёсты кутон кутскиз. Со 30-тӥ инвожоозь кыстӥськоз. Тодады вайытом, сӧсыръёс куспын пӧртэм искусствоосъя вожвылъяськон кыкетӥзэ ортчоз кунамы. Туэ быдэс дуннеысь сӧсыр муртъёсты люкалоз элькунмы. Чакламъёсъя, со 2000-лэсь трос адями. Туннэ Парадельфи шудонъёсты радъясьёс журналистъёсын пумиськылӥзы. Вераны кулэ, Ижкарын ортчиз ини фестивале пыриськыны мылкыд карисьёслэсь быгатонлыкъёссэс эскерон дунъян. Мерлыко юрттэт сётонъя но лулчеберетъя элькун министръёс Татьяна Чуракова но Владимир Соловьёв, озьы ик Россиысь йӧскалык Парадельфи комитетлэн кивалтӥсез Наталья Крель со пумысен малпанъёссэс веразы. Шуркынмонэ ортчоно Парадельфи шудонъёсын тямыс номинациосъя вожвылъяськон мыноз. Ижкарысь циркез лыдэ басьтыса, нырысьсэ пыртэмын цирк возьматон. Нош гала-концертъя верано ке, шаерамы вань кырӟась, пӧртэм инструментъёсын шудӥсь усто коллективъёс, солистъёс. Но куд-ог номинациосъя, кылсярысь, эктонъя, ужаны кулэ луоз на. Асьмелэн дырмы вань ай гужем толэзьёс куспын, ноябрь толэзёзь со номеръёсын ужаса, специалистъёсыз палэнысь ӧтьыса, йылаз-пумаз вуттыны, чтоб соос чебер, сыӵе талантливой номеръёс мед луозы. Та фестивале нырысьсэ тросэз артистъёс пырисько ук, соин ик соослэсь туннэ возьманы, что соос сразу нырысь ик потозы но сразу сыӵе рос-прос номер возьматыны, ну, со шонер ӧвӧл. Сӧсыръёслэсь асьсэлы осконзэс кужмоятонлы али бадӟым саклык висъяське. Наталья Крель пусйиз та нуналъёсы ортчем Евровидение вожвылъяськонэз. Отчы Россилэсь коляскаын ветлӥсь кырӟась Юлия Самойлова пыриськиз. Ӧжыт ӧвӧл быдэс дуннеын тодмо ӧлексы артистъёс, сӧсыр артистъёс. Шудонъёсты радъясьёс та дыре куд-огеныз кенешонъёс но Ижкаре ӧтён вылысь. Соос концерт возьматэм сяна сӧсыръёсын мастер-классъёс ортчытозы. Туннэ быдэс дунне семьялэсь нуналзэ пусъе. Со улсын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчытӥсько шаерамы но. Одӥгез соос пӧлысь семья быгатонлыкъёсты шарая. Елена Егорова азьланьтоз. Ижкарысь Асановъёслэн семьязы 11 нылпи будэтэ. Котькудӥзлэн аслаз яратоно крезьгуро инструментэз. Семьяослэн быгатонлыкъёссыя ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд каризы ньыль кузя сузэр-агайёс. Марина но Алексей Емельяновъёс Дэри черкогуртысь чеберлыкъя школаын дышетско. Нылашлэн крезьгурез яратэмез вынызлы но паласькиз. Синтезаторен но флейтаен шудыса, пӧртэм вормонъёс басьтӥзы. Нош Ува каргуртысь конкурсэ пыриськыны Еговкинъёс быдэс семьяен вуизы. Роман сизьыметӥ арзэ баянэн шудыны дышетске. «Играй, гармонь» передачае но пыриськиз. Песянайзы доры Сьӧлта ёросэ ӵемысь вуыло. Чыжы-выжыосынызы люкаськыса, яратоно гуръёссэс кырӟаса пуко. Дедушлэн братэз шудэ, как бы, со шудӥз, мынам но потӥз. Собере школаын дышисько музыкальныйын. Гуртэ бертком маме доры, отын кырӟаськом ини. Вань семьяен люкаськыса, братэ вуэ, кенакмы вуэ, и озьы. Пичиез но, туж пичиез, туж эктӥсько каре ини. Макем чебер луэ анай кылын кырӟан-эктон, кыӵе со инты басьтэ улонамы. Анай-атай, песянай-песятай чеберлыкен ке эшъясько, нылпиос асьсэос но валэктон шедьтыны быгатозы та юанъёслы, шуэ Вера Зорина. Тани та пичи внукъёсыным со ӵошгес улӥськомы но. Ӝытазе но пото но, ми кырӟаса пукиськомы. Давай, ну, сое кырӟам, сое кырӟам. Тӥни озьы соос но кыстӥськизы, мар. Ӵошатсконэ вуизы шаерысь 30-лэсь трос коллективъёс. Соос пӧлысь тужгес но устооссэ семьяосты быръизы. Оло, нош валтӥсез вормонъёс бордын но ӧвӧл. Семьяын будо ке таӵе устоесь нылпиос, эшшо сьӧразы валтыны быгато сузэр-вынъёссэс, со котькуд анай-атай понна бадӟым вормон. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс та дырлы. Выльёсыныз иворъёсын тодматом ӵуказе. Ӟеч луэ.